Kumpi Masate a lian 16. Tua ciangin Baasha langpangin Hanani tapa Jehu tungtawnin Topa thu hong tung a, keimah in leivui lak panin nang hong sangtosakin ka mi Israel-te tungah makai-in nang hong bawl napi-in, nangmah in Jeroboam khekhap mah tawnin ka mi Israel-te na khialsak a, amaute khelhna tawh kei hong hehsak na hih manin, en in, keimah in Baasha le a innkuan ka phiat siang ding a, Nebat tapa Jeroboam innkuan bangin na innkuan ka bawl ding hi. Baasha mi khuapi sunga a si peuhpeuh uite in ne ding a, ama mi gamlakah a si peuhpeuh huihlak vasate in ne ding uh hi, a ci hi. Tu-in Baasha gamtatna a om laite, a septe le a thahatna Israel kumpite khang tangthu laibu sungah kigelh hi. Tua ciangin Baasha si a, Tirzah ah kivui hi. Amah tangin a tapa Elia in uk hi. Tua tham loin Jeroboam innkuan bangin ama nasepna tawh hehsakin Topa muhna ah a sia a gamtatna khempeuh hang le amah in Jeroboam le a innkuan a suksiatna hangin Hanani tapa kamsang Jehu tungtawnin Baasha le a innkuan langpangin Topa thu hong tung hi. Israel kumpi Elah ukna. Judah kumpi Asa kum 26na kumin Baasha tapa Elah in Tirzah panin Israel tungah uk ding kipan a, kum 2 sung uk hi. Ahi hangin ama lengte a lang a ukpa, ama nasem Zimri in amah sawmsim hi. Tirzah a kumpi inn sung a ukpa Arza inn ah zukhamin Tirzah ah a om laitak Judah kumpi Asa kum 27na kumin Zimri hong pai-in Elah sattukin that a, ama tangin a uk hi. Amah in uk ding a kipat kumpi tokhom tungah a tut khit phetin amah in Baasha innkuan khempeuh that hi. Ama behte pasal khat beek ahi a, a lawmte ahi zongin khat zong sit lo hi. Baasha khialhnate le a khialhsa uh ahi a tapa Elah khialhnate le amaute in Israel khialsakin a milimte uh tawh Israel Pasian Topa a hehsakna uh hangin Baasha langpangin kamsang Jehu tungtawnin Topa thugenna bangin Baasha innkuan khempeuh tua bangin Zimri in susia hi. Tu-in Elah gamtatna a om laite le a nasep khempeuh Israel kumpite khang tangthu laibu sungah kigelh hi. Israel kumpi Zimri ukna. Judah kumpi Asa kum 27na kumin Zimri in Tirzah ah ni 7 sung uk hi. Tua laitakin Filistia-te khua Gibbethon simin Israel galkapte in giahphual sat uh a, giahphual sat a om galkapte in Zimri in sawmsimin kumpipa that khin hi, a kicihna a za uh hi. Tua ahih ciangin Israel-te khempeuh in tua ni-in giahphual ah galkap a ukpa Omri kumpi in a bawl uh hi. Tua ahih ciangin Omri le amah tawh a om Israel khempeuh Gibbethon panin paito in amaute in Tirzah umcih uh hi. Amah hihsa a khelhna, Topa muhna ah a siat gamtatna, Jeroboam khekhap a totna le a hihsa a khelhna, Israel a khelhsakna hangin a khuapi kila khinta hi, ci-in Zimri in a muh ciangin kumpipa inn muanhuai sungah amah pai a, kumpipa inn tawh amah mei-in kihalnelhin a si hi. Tu-in Zimri gamtatna a om laite le ama hihsa a sawmsimna Israel kumpite khang tangthu laibu sungah kigelh hi. Israel kumpi Omri ukna. Tua ciangin Israel mite pawl nihin kikhen uh hi. Mi pawlkhat in kumpi in a bawl dingin Ginah tapa Tibni zui uh a, a pawlkhat in Omri zui uh hi. Ahi hangin Omri a zui mite in Ginah tapa Tibni a zuite zo uh ahih ciangin Tibni si a, Omri kumpi a suak hi. Judah kumpi Asa kum 31na kumin Omri in Israel-te tungah uk ding kipan a, kum 12 sung a uk hi. Amah in kum 6 sung Tirzah ah uk hi. Amah in Shemer tung panin ngun talent 2 in Samaria mual lei hi. Amah in kulh tawh a mual um a, tua mual a neipa Shemer mintamin ama lamsa khuapi min Samaria a phuak hi. Topa muhna ah Omri a sia gamta a, ama mai-a om mi khempeuh sangin a sia tamzaw gamta hi. Bang hang hiam cihleh Nebat tapa Jeroboam gamtat khempeuh le Israel a khialhsakna khialhnate, a milimte uh tawh Israel Pasian Topa a hehsakna uh a zui hi. Tu-in Omri gamtatna a om laite le a thahatna a lahna Israel kumpite khang tangthu laibu sungah kigelh hi. Tua ciangin Omri si a, Samaria ah kivui hi. Tua ciangin ama tangin a tapa Ahab in a uk hi. Israel kumpi Ahab ukna. Judah kumpi Asa kum 38na kumin Omri tapa Ahab in Israel tungah uk ding kipan a, amah in Samaria panin Israelte tungah kum 22 sung a uk hi. Omri tapa Ahab ama mai-a mite khempeuh sangin Topa muhna ah a sia tamzaw gamta hi. Nebat tapa Jeroboam khialhnate zuih ding ama adingin a thuzang tawh a kibat mah bangin, amah in Sidon mite kumpi Ethbaal tanu Jezebel zi-in la a, pai-in Baal na semin a bia hi. Amah in Samaria a a lam Baal inn sungah Baal adingin biakna tau khat dingsak hi. Tua ciangin Ahab in Asherah milim khat bawl hi. Ahab in ama mai-a om Israel kumpite khempeuh sangin Israel Pasian Topa hehsak nading tam hihzaw hi. Ama hun sungin Bethel mi Hiel in Jericho a puah hi. Topa in Nun tapa Joshua tungtawnin a gen bangin amah in a tacil Abiram luangkhamin a bulpi phut a, a tapa neu pen Segub luangkhamin a kongpite a phut hi.